Kuni see väike segadus veel vaibub, tahtsin ma peale suruda akadeemia arvamust asjade kohta. Akadeemia arvamus on üldiselt võrdlemise lihtne, et kui me need asju siin tegema hakkame või mõtlema hakkame, me peaksime oma mõtted natuke struktureerima ühest küljest ja teisest küljest võib-olla mõtlema veidi metafooriliselt seni, kuni rahasummad pole täpselt teada. Et ma alustan metafooriliselt küljest, et ilmselt on Eestis vähe teada sellisest huvitavast efektist nagu kaasuari efekt. Kas on keegi siis midagi kuulnud? Ei tõenäoliselt ei ole, see lind on nimega cassowary. Austraalias tema elab Queenslandi kandist, on üldiselt inimese suurune. Ja isas lind kaitseb seal tibukesi. Isas linnuga on parem mitte vastamisi sattuda, kohe tule puu taha minna. Et see isaslinnu pilk võib juba tappa ja tema nokk on ikka äärmiselt kõva ja inimesed on saanud luumurdusid temaga võitlemisest. Aga point on mujal, et sealkandis on suur hulk seemneid, taimeid, mille seemnete tavaline idanemis tõenäosusprotsent on umbes 5%. Aga juhul, kui kaasuvar nad ära sööb ja siis kunagi nad jälle välja tulevad, siis idaneb neist, mis välja tulevad, 95%. Ja see ongi kaasuvari efekt, et kui me väärindame mõistlikult oma idusid ja iduettevõtteid, siis hakkab neid palju rohkem kasvama. Struktuurne küsimus on meil ju selline, et me peaksime vaatlema kogu teadusarendus- ja innovatsioonisüsteemi põhimõtteliselt ühe tervikuna. Kui me jagame selle tükkideks, siis enamasti me ei oska seda uuesti kokku panna. Aga natuke me saame tükkideks jagada. Me saame tükkideks jagada seda, mis toimub akadeemilise maailma sees ja seda, mis peaks hakkama toimima siis erasektoris. Et akadeemilise maailma sees, kui me püüame natuke vaadata, kus on need asjad, millest sünnib meie tulevik, mis on meie tuleviku väetis, nagu see kaasuvari, see asi, mida pärast ei torgita näpuga, siis meie tugevus seisleb meie tippude tugevuses. Ja meie teadussüsteem on ainult siis hea, kui seal on tippudel hea olla. Et seetõttu arvab akadeemia, et me peaksime kindlasti osa rahast panema meie absoluutsetele tippudele. Kuidas me seda jagame? Kui palju me paneme näiteks tippkeskustele, mis on siis suuremate seltskondade ühistöö, ja kui palju me paneksime raha üksikult töötavate tippude välja ostmisele igapäevase nii-öelda elu probleemidest või siis nimetame see tenuurisüsteemiks, see on valikute küsimus. Kindlasti tuleb raha juurde panna konkurentsipõhises juurde süsteemi ja ilmtingimata ei tohime ära unustada seda, et need, kes praegu sisenevad teadusesse, need on meie tuleviku väetis. Kuidas nende nelja vahel jagada raha, see on pigem akadeemilise maailma sisemine küsimus. Ja teine ja palju suurem pool on erasektoris loodetavasti toimuva hakkav. Ja seal me võime mõelda kolmest erinevast aspektist. Üks aspekt on see, mida erasektor peab ise tegema oma inimestega, oma spetsialistidega, ilma et väljast eriti abi tuleks. Selleks, et see toimima hakkaks, tuleb ilmtingimata luumehanism, et inimesed liiguksid akadeemilisest maailmast erasektorisse ja võib-olla tagasi. Ja siia juurde kuuluvad taolised pisiasjad, nagu praegu käimas oleva kõrgharidusseadused kuuendamine, kus hetkel ikka vist veel on teadur alavääristatud võrreldes professoriga. Aga see selleks teine külg või teine aspekt erasektoris on need asjad, mida erasektor peab tegema koos teadusarendusasutuste ja ülikoolidega. Meil ei ole palju inimesi. Ei ole mõtet osta lihtsalt üle inimesed kõrgharidussüsteemist ettevõtlusse, sellega me kurname teaduse kõrgharidussüsteemi välja ja 10 aasta pärast ei ole meil mitte midagi. Ja kolmas aspekt või probleemide ring on see, kus peavad jõud kokku panema eraettevõtlus, ülikoolid ja riik.
kui me nii püüaksime struktureerida mõttevahetust, uuesti tagasi tulles akadeemilise maailma sees, tippude toetamine, tippkeskuste toetamine, väga heade toetamine, need, kes on konkurentsivõimelised grantide turul ja noored, ja erasektoris osa, mida erasektor peab ise tegema, osa, mis vältimatult tuleb teha koos ülikoolide teadusasutustega ja kolmas osa, kus riik peab ka õla alla panema ja kolmas partner olema. Et kui me niimoodi saaksime ennast natuke struktureerida, siis ehk oleks tänasel mõttevahetusel rohkem kasulikku väljundit. Aga ma annaks nüüd küsimusi järje üle saalile. Need ei ole need küsimused, mille juurde me peame kindlasti jääma, aga need ehk aitavad natuke ka struktureerida küsimusi ja mõtet edasi minna. Kas keegi tahaks küsida või hästi lühidalt oma seisukoha öelda? Seisukoha ütlemiseks on 90 sekundit. Ministritel kaks korda nii palju, sest neid on kaks. Ei, see on Europarlamendi formaat. Nii, kas on julgeid? Olgu, alustame Andresest. Ma esindan siin tööstust ja tööstus kuulub nende majandusharude hulka, mis toovad nii-öelda eelarvesse raha sisse. Siin oli palju esinejad, kes esinevad seisukohast sektoritest, kus nad saavad eelarvest raha. Nii et üks eripära tööstusel on see, et ta toob raha sisse ja kui rääkida teadusest, siis meil sageli need ettevõtted, kes toodet arendavad, ei vajagi nii palju teadusraha, sest samast riigieelarvest, kuhu nad on raha maksnud ise, vaid vajavad mõju teadusteemadele, et oma tootearendust toetada. Nii et teadlased tegelikult TRL 3-ni teadusagentuuri poolt tööstuse kaudu teemastatud teemadel ja siis tehaste tootearendajad saaksid sealt TRL 4-st edasi oma toodet arendada. Nii et teadlased oleks eelluureks, teaduslikuks akadeemiseks eelluureks. Aitäh, Urmas Sutrop. Püüaksin ka 90 sekundiga hakkama saada ja peaksin rääkima humanitaariast, aga ei räägi. Vaid räägin sellest, et teaduskokkuleppes oli, mida Reimand osutas viimane punkt, et teadus peaks nagu Eesti poole näoga pöörama ennast rohkem. Tegelikult on teadus pööranud küllalt piisavalt Eesti poole näoga, aga sellest kõik aru ei saa, sest mitu erakond on praegult väidunud lausa, et Eesti teadus tegeleb teab millega ja mitte Eestiga. Ja kuna kirjandusmuuseum, mis on väga hea kogemus Eesti uuringute tippkeskus, mis tegelikult just nimelt Eesti uuringutega ühendab kuut asutust, 4 ülikooli, 2 instituuti. Ja me teeme ka selle aasta lõpul Eesti uuringute konverentsi, kus interdisiplinaarsed erinevad loodusteadlased räägivad eesti keeles Eesti uuringutest. Siis minul on üks ettepanek, mida tegelikult ETAK teab, ma olen seda kunagi varem peinud, et teha selline eraldi rahastamisinstrument, Eesti uuringute instrument, mis ei oleks mitte humanitaaria, vaid just nimelt kõik valdkonnad, alates põllumajandusest, loodusteadusest, meditsiinist, mis tegelevad Eesti uuringutega. Ja tuletage ka meelde, et Karl Ernst von Baer tegeles juba eestlaste endeemiliste haigustega, mis on puhas Eesti uuringud. Ja aitäh! Ja selleks, et mitte tühju sõdu rääkida, ma annan lihtsalt kirjaliku ettepaneku proua ministrile ja ettakile üle. Suur tänu, aga siin läheb järjekorda Andres Koppeli siis. Toib üle 90 sekundit, panen kell käima siis, kui ma sissejuhatus ära ütlen, et ilmselt oleme me päris ajaloolise sündmuse juures täna ja viimastel kuudel üldse, sest minule teada olevalt maailmas sellist juhtumit, nagu teadusleppe pole varem sündinud ja sellist energiat, mis praegu puhkenud on, pole ka kuskil mujal. Et meile juba elistataks, küsitaks, kuidas see Eestis see asi toimub. Et mõned ametnikud saavad pärast või ajalooliselt saavad pärast hakata kogemusi vahetama. Et kuidas ajalugu päriselt sünnib, seda me näeme pärast, kui ajalugu on toimunud tagasi vaates.
Aga nüüd nendest ettepanekutest, et nagu Indrek Reimat ka ütles, meie nõukogu andis, milles on kaks, minu ülemust on siin Indrek ja Kaupo, andsid mul üks päev pärast nõukogu või teadusleppe sõlmimist ülesande, et katsuge, käivitage see arutelu. Meil on kaks koosolekut toimunud ja nagu Indrek Reimant ütles, järgmine nädal on järgmine. Et mõned ettepanekud selles ja need on struktureeritud, saavad olema nii nagu praegune teastrateegia välja näeb, et see on praegu nagu vigade parandus ja vaade korraga ka ettepoole. Väga palju on, ma arvan, et akadeemilise teaduse teemadega on seal asi lihtne, et see on nii ilmne need ettepanekud ja läbi töötatud, et meil mõned nagu grandisüsteemis ka uus grant täna vastu juba käivitataks piloodin arendusgrant. Küll aga vajab läbi töötamist see sama ettevõtluse pool ja üks nendest märksõnadest, mis siin on läbivalt liikunud, on mobiilsuse suurendamine sektorite vahel. Ja minu sügav veendumus on ka selline, ja ma olen testinud seda välismaal olevate Eesti tarkade noorte peal või õigemini sealt see mõte tuli. Et selle asemel, et rääkida nagu institutsionaalsetest ettevõtete ja ülikoolide või ettevõtluse ja akadeemia liikuvusest, peaksime me mõtlema paradigmaatiliselt seda, kuidas me paneme inimesed, ettevõtja ja teadlase oma vahel rohkem suhtlema. Et see hakkab üksikisiku tasandist ja need meetodid, mis suurendavad inimeste kokkusaamist kui mõtete kandja, et see on tõenäoliselt väga-väga oluline. Ja on räägitud, tehtud ettepanek, et alustage päris pisikestest asjadest. Looge doktorantidele võimalus või kohustus käia stageerimas ettevõtetes üks aaval. Odav, lühiaegne ja laialdane instrument. Ja niisuguseid nendest instrumentidest tasuks mõelda nendest mobiilsuse instrumentidest. Aitäh. Jah, et maad, mida me kadestame, on suutnud käima panna nimetud akadeemilise laiendatud tööturu. On tekkinud siis kohort inimesi, kes on töötanud nii ära ettevõtluses, mitte ettevõtje loojana, vaid palgatöölisena ja samuti ka akadeemilises maailmas. Ja nad kujutavad ette, kui erinevad on nõuded ja ootused inimestele eri maailmades. Kuni seda kohorti meil luua ei õnnestu meil ka neid strateegia eesmärk reita. Järgmisena Maarjo ja siis sinna. Tänud. Ruttu teema juurde, et ma arvan, et kõige olulisem ongi see, et nende kõigi erinevad teemad reaalne täitumine saab toimuda siis, kui meil on piisavalt palju nutikaid inimesi. Ehk siis oluline ongi järjest rohkem suunata sellesse, et need inimesed võimalikult palju nagu ennast hariksid ja kõikidest nendest etappidest ka piisavalt siis suunduksid igale poole välja. Aga selleks, et meil püsiks endiselt tippteadus ja samal ajal areneks ka koostöö erasektoriga, on tegelikult vaja, et see, mõnes mõttes võiks öelda, et meil oleks vaja seda üle tootmist kõvasti juurde suurendada. Et tegelikult neid doktorikraadiga inimesi tuleb, see positsioon tuleb neile teha atraktiivsemaks, see on osaliselt ka plaanides sees, on ju. Ja samal ajal tuleb ka nende nagu, mõnes mõttes selleks, et meil oleks igale poole seda üle paisumist sinna erasektorisse, oleks vaja tegelikult seda veelgi suurendada nende kogust, sest ütleme, praktikas praegutist on eesmärk olnud umbes 300 doktoranti aastas. Kui me vaatame naaberriikide järgi, siis ta pigem võiks olla praeguseks juba kuskil 450 kanti aastas. Et ühesõnaga, meil oleks vaja seda üle tootmist, siis neid ka pungub välja erasektorisse. Ja samat moodi siis, kui me tahame just seda nagu nutikust juurde tuua, siis kõik võimalikud kohad, kus saab teadmisi juurde ammutada, peab olema avatud neile, ehk siis kõikidest astmetest alates käia välismaal stageerimas teistes keskustes, mitte ainult postokid. Postokid me saadame kohustuslikus korras on juba doktorantuuri kuhugile teisi rühma, et saada teist sorti elukogemust ja teadmisi. Seda peaks tegema võimalikult paljudes astmetes, mitte ainult tippteaduses, tehnika igal pool käia ja saada neid teadmisi juurde ja siis on lootust ka, et nad toovad seda lisandväärtust siia ettevõtlusse juurde. Aitäh. Järgmisena läheb sinna, siis siia, jah.
Aitäh, minu nimi on Hardi Tamm, tervisetehnoloogia arenduskeskus, see on siis nüüd eraõiguslik TA ettevõte. Ja et need eesmärgid ei oleks niiviisi laiali valguvad, ma paneks ettepaneku, ma ütleks, et me võiksime mingid asju nagu selgemat sõnastada, mis me tahame saada. Jätkates siin eelpool nimetatud tööjõu teemat, ma konkretiseeriks neid asju. Et minu meelest selle teaduse innovatsiooni alus on inimesed, kes seda siis ellu viivad. Ehk kui võtame siis nüüd alustatud initsiatiividest, siis ma ise tegin ettepaneku, et kõrgharidusseadustiku uuendamises meil on üks kriitiline komponent magistri ja doktori õppe, mis meil ei ole väga palju uuendust saanud. Konkreetne ettepanek. Olen teinud tööstusmagistratuuri ja tööstusdoktorantuuri kui tegevuste pakki välja töötamiseks üks. Ja see on nüüd, see tähendab siis nüüd mitmekihilist. Ühelt poolt see tähendab siis meetmestiku, kus mõeldaks ka ettevõtete peale. Teiselt poolt, kui me räägime, et meil on vaja inimesi juurde saada, Eestis on neid vähe ja jääb puudu, siis see ei tähenda mitte konkursi tegemist, vaid see tähendab headhunti. Kui vaatame nüüd nagu, et ülikoolid on praegu selles lõigus nagu võimekamad, kuidas ülikoolid saavad omale inimesi ka selles tasemes juurde, see tähendab rahvusvahelist headhunti, mitte lihtsalt konkurssi, mitte ainult oma andekaid, vaid agressiivset juurde toomist. Sest muidu lihtsalt ei jätku. Matemaatikas ma nii 10 piires suudan arvutada, et noh, annad pooled ära, siis on pooled puudu. Et noh, see oleks üks eesmärk, mida võiks küsida. Ja see tähendab ka siis seda, et kui me räägime magistri ja doktoriprogrammide mitmekesistamisest, siis see tähendab seda, et me pakume tegelikult selle käigus ka nendele väiksematele ettevõtetele võimalusi, et nende inimesed, kes võibolla nagu tööst liiga palju aega ei saa kõrvale panustada õppimiseks, kuna tegelikult nende ettevõtete mingite mureküsimustega, nende protsesside käigus. Aga just meie fookus peaks olema seal väikestele ettevõtetele ja miks ma seda väiksed siin esile toon, on see, et kui me vaatame muude maade raskusi alla 10 inimesega ettevõtete aitamisel, kus turg on lähedal, siis meie puhul turg on kaugel, sest siis meil ei oleks mõtet teha ka illusiooni, et me saame sellega lihtsasti hakkama. Aitäh. Edasi, Hendrik Attago. Hendrik Attago, Riigikantselei strateegia direktor ja teadusarendusnõukogu sekretariaat ühtlasi. Kõigepealt see numbrite mäng, et minu ettepanek on see, et nii ametnikud, teadlased kui poliitikud jääksid selle puhastatud 1% definitsiooni juurde edaspidi. Et me järgmisel aastal ei oleks selles olukorras, kus osa meist opereerib statistikaameti numbriga, mis on Raskati manuaali järgi kokku pandud, osa opereerib rahandusministeeriumi prognoosinumbriga, mis on alati palju õhku sisaldanud selleks, et mitte liiga palju raha anda valdkonnale. Ja see on minu arust omaette saavutus, kui me suudaksime selles ühes numbris kokku leppida selle juurde jääda. Miks ma seda ütlen? Ka see, et ma olen 7 aastat peaministritele TA ettekannet kirjutanud ja alati on väga keeruline selgitada täpselt, et mis vahenedel on. Teiseks, mis neid proportsioone puudutab, et teadusarendusnõukogu tõesti arutas neid proportsioone, see 40-40-20, mis siin slaididel ka oli, see ühtib ka sellega, mida Teaduste Akadeemia president välja pakkus teadusarendusnõukogule ja võibolla tekitab küsimusi see 20% valdkondliku teadusarendustegevust, et siin kohal lihtsalt tuletab meelde, et teadusarenduskorralduse seaduses on ministeriumitele kohustus pandud valdkondliku teadusarendustegevust teha, arendada. Aastaid ei ole seda tehtud kuigi hästi, alates 2014, kui tulid ritarahad, hakati seda tegema, ilmusid teadusnõunikud välja, süsteemsemaks on läinud see korraldamine ja väidan, et ilma rahata ei ole võimalik teadusarendust valdkondlikus mõttes arendada, nii et see peab kindlasti seal selles lisarahas ka kajastuma. Aitäh! Aitäh, et meil on küll sõnavõtjad järjekorras. Aga nüüd on pool diskussiooni aeg umbes mööda, et kas ministritel või ministeriumitel oleks mõni lühikene vastus või täpsustus või suunav küsimus. Isegi Kaupol ei ole midagi öelda. Sa kuulad ka huviga, laseme siis edasi, ole hea. Mikrofoni sain, siis ma juba räägin. Minul on nagu kaks sellist suurt murekohta või mis väga ilmekalt tulid välja ka selles arutelus, mis toimus peale ühiskondliku kokkulepet. Et
noh, üks murekoht on see, et me tegelikult kahe kuuga ei saa teha mõistlikke otsuseid. Esiteks on vaja spetsialiste kaasata, mida ei saa nii kiiresti teha, ja teiseks ka avalik, ütleme, kogu avalik sektor on üsna aeglane otsustaja. See on paratamatu ja see on täiesti mõistetav. Nii et selles mõttes tuleks aega võtta ja rahulikult vaadata üle need meetmed, mis meil on, mis hästi töötavad, ja neid mõistlikult siis lisarahastada ja siis rahulikult mõelda uusi meetmeid. Ja teine murekoht, mis ma Mart Saarmaga väga pikalt vahetasin e-meile, tema, noh, kuna tema on ikkagi näinud Soome süsteemi, Skandinaavia süsteeme ja ka võib öelda, et Euroopa väga kõrgel tasemel rahastussüsteeme, siis üks selline asjaolu, mida tema väga teravalt välja tõi, on see, et mida Soomes ja Skandinaavias tehti mingil hetkel, otsustati, et jagame teadusarendusraha, avaliku sektori teadusarendusraha ministeeriumite vahel ära. Kuni nad mingi hetk said aru, kujutame ette, et Soome sai aru, et nemad, nendel seda kompetentsi on liiga vähe, et seda ära jagada. Ja nad hakkasid kompetentsi tagasi kokku koondama. Et praegu on just selles faasis, kui nad üritavad seda kompetentsi jälle kokku koguda. See ei tähenda seda, et tingimata ei peaks seda nagu jagama, aga meil peab olema ikkagi mingis mõttes selline keskne kompetentsi asutus, et kui meil on ETA, kui meil on EAS, kui meil on teised asutused, et neil oleks mingi ühisosa. Nad võivad olla ju teiste erinevate ministeeriumite all, aga neil peab olema ühisosa. Ja noh, praegu ma ikkagi hästi subjektiivse kõrval ajatan ütlen, et selline teadusarenduskompetentsi selline akadeemilisem pool on ikkagi koondunud ETA-kesse. Ja mujal ma ei näe tegelikult sellist väga koondunud kompetentsi, mis ei tähenda, et seda ei peaks looma, aga seda peaks looma siis ära kasutades seda kompetentsi, mis on ETA-kesse ja natuke võib-olla Archimedes ja ESI ka kogunenud, et sellest mitte nii-öelda üle sõita. Ja teine, mida ma tahan võtta mitte enda eest sõna, vaid ettevõtjate eest, kuna mina tegelikult näen nüüd selle protsessi käigus, et kõige nõrgem pool selles arutelus on ettevõtjad. Mitte, et neil ei oleks tugevad organisatsioone, aga need organisatsioonid esindavad väga laia spektrit ettevõtteid. Ja teadusmahukud ettevõtted on kahjuks nendes organisatsioonides üsna nõrgalt esindatud. Seega, Soome eeskujul mina ikkagi tahaks näha, et Eestis oleks nii-öelda teadusmahukate ettevõtete esindusorganisatsioon, kes oleks valmis laua taha tulema ja oma ekspertarvamust ütlema. Sest praegu ma ikkagi ei kuule seda, kuulen erinevalt ettevõtetelt, aga need kõik on natuke sellised, ju mitte väga suured ettevõtted, nende hääl ei kõla. Ja võib-olla tasub eeskuju võtta ühest edukast asjast, mis Eestis on tehtud, see on startupi sektor, kus on näiteks olema Startup Estonia ja üsna tugevad ka sellised kõneorganisatsioonid, mis töötavad minust väga edukalt. Ja. Aitäh, et lühike repliik Indrek Reemandilt. Ja. Ma kommenteeriksin seda valdkondlike poliitikate siis ministeriumisse laiali jagamise või kokkukoondamise osas. Et vahet pole, kas ta on laiali jagatud või kokkukoondatud, ülalt alla eesmärgid vajavad rahastamist ja vajavad adresseerimist. Nii et see, kuidas seda teha, on lahendamata küsimus, aga selle jaoks peab olema oma eelarveline võimalus. Ja, aitäh. Tere päevast, Kristjan Aad, väikeettevõtte assotsiatsiooni volikogu esindajana siin, aga ühtlasi on huvitav kuulata debatti töötades ettevõttes kõrgkoolis Mainor, mis on siis samal ajal nii erasektori organisatsioon kui ka kõrgkool. Ja selles positsioonilt eriti jääb kõlama see, et keegi siin juba ütles ka, et ma siis kõlan seda edasi. Et kõige tähtsam on see, et inimesed, kes teevad teadust põhitööna, inimesed, kes heas mõttes ajavad äri põhitööna, õpiksid rääkima ühte keelt. Et see on kindlasti kõige tähtsam. Et jah, liikumine sektorite vahel kindlasti, mitte kõik, kes on ettevõtja natuuriga, ei ole teadlase natuuriga ka vastupidi, et see saab jääda piiratuks, aga see, et inimesed räägiks ühte keelt ja enne kõike, et ühed ei vaataks teisi nagu mingisuguseid vereimetest ärikaid ja teised ei vaataks siis esimesi nagu mingisuguseid elevandiluutornis tegutsevaid ja poheemlasi, et sükkast isegi mingi demoniseerimise märki juba on olnud näha ja see on kohutav. Et aga mul on pigem, kui eelkõne lõpselt tahaks nagu ettevõtetest rohkem seista, siis ma võib-olla üllatuslikult pigem tahaks nagu alusteadlaste nagu positsiooni siin kaista, et enamik jutu täna on keerelnud rakendusteadus ümber tegelikult, valdkondlike tellimuste ümber, et aga kui inimestele, kelle kutsumus on alusteadus, ei lubata sellega tegelda, siis ühel hetkel ei ole ka seda rakendusteaduse võimekust. Pigem tuleb välja mõelda, mis on need kavalad meetmed, kuidas viisakalt ja väärikalt need asju kokku tuua ja siin ka
vähemalt paar eelkõnelejat juba on konkreetse ettepaneku teinud, ma teen ka kaks tükki. Üks on see, et lisaks olemasolevale baasfinanseeringut tuleb tõsta, selles vist ei ole kellelgi vaidlust, aga meil võiks olla selline meede, et iga euro, mis meil evalveeritud teadusasutus toob sisse erasektorist, ehk siis müüb oma teadusteenust erasektorisse, selle euro siis nagu tuubeldab riik ja see teine euro on teadusasutusele vabalt kasutada. Et alusuuringuteks milleks iganes. Ja teine konkreetne mõte on see, et doktorantuuri astumise eeltingimuseks võiks lisaks kahe aastale magistriõppele olla ka kaheaastane töökogemus erasektoris. Et vahet pole kas inimes saab pärast alusteadlane kes iganes, aga vähemalt tal on see tunnetus olemas, tal on see mingi sõnavara olemas ja ma arvan, see viib meid juba kõvasti edasi, kui me kasvab peale põlvkond, kes on sellisest taustast tulnud ja siis tegutseb selle mudeli alusel, et too erasektorist raha ja saad endale hingepärasteks alusuuringutes riigilt juurde. Aitäh! Aitäh, et midagi sellist on olemas küll suhteliselt väikses mahus ja ilmselt see maht lähiajal suureneb. Et kui ma nüüd püüaksin natuke raamistada tagasi diskussiooni, et see, mis jah akadeemilises sektoris toimuma hakkab, et selles suhtes on olemas akadeemilises maailmas võrdlemise hea arusaam ja selle juurdega tullakse, aga et see ülesanne, mis seisab meie ees ja ka mis on ekraanil, kuidas me saaksime mingi kriitilise hulga taibusid eraettevõtlusse, et nad mingi asja teeksid ise koha peal ära ja et nad oskaksid küsida teadusarendusmaailmast õigeid küsimusi. Ja riiklikult seda on raske juhtida, riiklikult saab raha panna emedelt öelda sisse siis, kui on tegemist turutõrkega. Ja ma küsiksin, et kus on siin see turutõrge, aga ma annan nüüd mikrofoni sinna taha serva. Tõnis Vare, Eesti Elektrituse Liit, et kõik uus on unustatud vana. Kuidas seda seos teha? Väga lihtne. Energeetika sektor on teinud seda juba 10 aastaid. Ehk doktoritöö teemavalik on ettevõtja poolt määratud ja doktorant töötab ettevõttes ja ka ülikoolis. Töötab väga hästi. Lõhuti vahepeal ära ülikoolis, aga nüüd tuleb tagasi. Eks töötusdoktor, nii öelda. Töötab väga hästi. Samamoodi on siis see, et mis ma tahtsin tuua kahte asja. Meil on väga suur eelisine unistus, et erasektori raha tuleks nüüd Eesti teadusasutustesse. Kui erasektori teadusarendustegevuse nõudluse vajadusel ei ole sisendit Eesti teadusasutuses, siis see raha siia ei tule. Ta läheb siit välja. Ja see reaalne elu ongi selline, et sellest 140-130 miljonist tuleb Eestisse 6-8 miljonit üleendleb kõik väljaspool piiri. Ja see ongi see mure. Ehk peate aru saama, et meie alusteadus, rakendusteadus, ehk innovatsiooni alge, kus tuleb, peab olema seotud kuidagi lingitud ettevõtlusega. Me võime muidu unistada küll, aga seda ei hakka iialgi juhtuma. Seaduspärasus on väga lihtne. Nüüd teiseks seda tarkust. Meie viga on siis see, et ma nüüd võib-olla utreerin, aga meie nii-öelda riiklik haridustellimus on natuke väär. Ehk see, mis ühiskond vajab, seda tarkust või majandus vajab, seda tarkust meil ei ole või on vähe. Me peaksime seda tarkust tekitama juurde. Tarku inimese loomulikult on vaja, aga kui me tekitame seda tarkust juurde, mida ühiskonnal ega majandusel vaja ei ole, siis me paisutame avaliku sektorit või need inimesed lähevad Eestis minema. Neil ole väljundit. Elu ei ole üldse keeruline, on lihtsad asju, mis tuleb teha. Ja teiseks on samamoodi, mõtlen see link nii-öelda, loomulikult on meil vaja eri pedagoogia, meil on logopeede vaja ka, ühiskonnal on ka vaja asju, aga meil proportsioonid on praegu paikast ära. Me tekitame tarkust, see tarkust, mida meil Eestil vaja ei ole liiga palju. Aitäh, küsimus üles visatud. Teie kahe peale kokku 3 minutit. Aitäh, Toomas Asser, Tartu Ülikool. Et siin tõenäoliselt ei ole võimalik nüüd kõiki asju korraga reflekteerima hakata, kommenteerima, et seega ma võtan ainult ühe väikse nuppu vaadates otsa oma kolleegidele ministeeriumitest, et ministeeriumidel on tõepoolest kohustus osaleda teadusarendustöös ja need meetmed kahe ministeeriumi näitel on head näited. Kui siia tuleb lisandusi, et siis ka nüüd oma varasema professionaalse kogemuse alusel ütlen, et siin on kindlasti vaja nõu ülikoolidelt.
et vastasel juhul see asi ei lähe sihipäraselt. Et üleskutse sellele. Igasuguseid muid varasemaid kommentaare ma olen väga paljude asjadega nõus, et meil oli ülikooli sellist arengukava teaduse arutelu ja kõik need, mis siin on puudutatud, näiteks, et doktorantuurid võiksid olla paindlikumad teistel alustel, nõus. See, et teadlased saaksid minna vahepeal tööstusse, tulla tagasi, nõus, et ülikoolid mõtlevad sellele. Ma ei ole nõus nende väidetega, eriti viimaste näidetega, mis seal oli, et need konkreetsed näidetes logopeed on palju, et selliste väidetega peab olema ettevaatlik. Et see ei ole päris tõde. Nii et tõeniselt tekib siin küsimusi veel, mida saab pärast kommenteerida, aga siis väga, ma loodan, et meil 90 sekundi sisse. Et... Meil kõigil, ma arvan, on siin lugupeetud akadeemia peasekretäri 90 minutit, mida ta just meile asja näitas sissejuhatuse ajal. Aga head kolleegid, me tegelikult tegeleme täna ühe hoopis pikema protsessiga. Me muudame kogu teaduse rahastamise paradigmat ja kogu seda mõtet, kuidas me teadusmaailmas edasi liigume. Ja ma tahaksin teile meelde tuletada ühte protsessi, mis käis mõned aastat tagasi, kui me hea kolleegi Jaak Aaviksooga liitsime ülikoolidele Teaduste Akadeemia instituute. Ja see protsess oli kindla sihitusega tehtud ja kindla mõttega tehtud, sest tarkus ja teadmine tekib ülikoolides. Ja me ei saa öelda seda, et oi, me teeme järjest instituute juurde, institutsiooni juurde, kes aga järjest hakkavad teadust tegema, kui meil ei ole tarku ülikoolide lõpetajaid. Ma arvan, et kogu selle asja tuum ja keskpunkt peab olema ülikoolide rahastamise pool. Aga enne kui me seda rahast hakkame rääkima, teeme selle üldskeemi endale selgeks, kuhu me tahame tegelikult selle uue rahastamisskeemiga jõuda. Ja ma olen väga nõus sellega, et doktorantuuri võiks paljudel või enamikel juhtudel siduda ka teatud praktilise komponendiga. See peaks olema seal kohustuslik osa. Kahjuks oli see küll Nõukogude Liidus alati niimoodi, et seal oli aprobeerimise kohustuslik paragraf, aga noh, päris sinna me ei peaks minema. Aga ta peaks seal olema. Aitäh! Ja aitäh akadeemise maailma esindajatele nüüd siis taharitta. Mina esindan ettevõtluspoolt ja mul on, ma vaatan seda diskussiooni ja hea meel on näha, et paljud asjaosalised täna natuke mõtlevad, et nii-öelda meile tuleb sektorisse raha juurde ja kuidas seda jagada. Nii-öelda ettevõtluspoolevalt mina ütlen, et kui eesmärgiks on ettevõtluse konkurentsivõime tõstmine, siis kõige olulisem nii-öelda märksõna seal peaks olema konkurents. Ja ma arvan, et nii-öelda kui riik hakkab maksuraha ümber jagama selleks, et ettevõtete konkurentsivõimet ja teadusarendustegevust tõsta, siis kindlasti peab see olema rahvusvaheline konkurents. Ehk et selles mõttes, kui seda raha hakatakse ettevõtetele jagama, siis seda tellimust peab olema ettevõttele õigus esitada ükskõik missugusele teadusasutusele maailmas. Kui Eesti teadusasutused on selles vallas konkurentsivõimelised, siis on suurepärane ja kindlasti kodus on seda lihtsam teha, aga me kindlasti ei peaks jääma selle juurde, et meil on nii-öelda see teadmine, need inimesed ja siit me peame seda konkurentsieelist proovima saada. Ehk et minu seisukoht on see, et see nii-öelda maksuraha jagamine peaks olema kindlasti rahvusvaheline. Jah, siin on kindlasti olemas erinevad arvamused. Öeldu on õige. Mingis mõttes. Samal ajal see, mida meil Eestis vaja on, meil on vaja oma kompetentsi. Kui me ostame massiivselt sisse teaduse tulemusi muudest riikidest, siis me maksame kaks korda kaasarvatud hoolduse, upgrade, teeninduse ja kõige muu eest ja maksame kolmandat korda jättes oma ülikoolid ilma vahenditest, mis võimaldaks kunagi tulevikus samasugust tehnoloogiat luua, et siis me jääme igal juhul sabas sörkijateks. Teine moment, mida ma tahtsin siia vestlusse veel lisada ja ka akadeemia arvamusena, et kui raha kuhugi jagatakse, siis peaks rakendama seda kuulsat kolmainsust, et tulu sünnib siis, kui on koos kolm asja, ideed, inimesed ja ressursid. No ideede puudust ei ole Eestis kunagi olnud. Inimeste puudus on meil massiivne ja kui nüüd ressurssi lisandub, siis see ressurss saab materialiseeritud mõistlikul moel siis, kui ees on taibud, kes seda ära teevad.
tehnoloogia ostmiseks peaks olema muu raha kui teadus-arendustegevuse raha. Teadus-arendustegevuse raha definitsiooni järgi on uute oluliste asja teada saamiseks ja sealt pealt vingete toodete tegemiseks. Ei ole mõeldud nõnda, et see raha liiguks kõik ülikoolidesse. Kuskil maailmas ei ole nõnda, et ettevõtted tellivad kõik asjad ülikoolist. Ettevõtted teevad suurema osa ise ja tellivad üksikud asjad ülikoolidest. Nii et kuidas täpselt see proportsioon peaks jagunema ja kus täpselt on olemas inimesed ees, kes need ressursid suudavad materialiseerida, see on case by case, nii-öelda juhtumi põhiselt. Aga need on üldised printsiibid, ilma milleta asjad lihtsalt ei hakka tööle või on võimalik lihtsalt suurult raha ära põletada. Küsimus on selles, et targad inimesed on riigi konkurentsivõime alus. Kui me maksame tarkadele väljastpoolt, siis on nendel teistel väljaspool konkurentsieelis. Nii lihtne see ongi. Aga nii, mis järjekorras ma annan? Okei. Täna Arno Kolk, Elektroonikatööstuse Liit. Ma olen täiesti nõus, et ettevõtted saavad väga palju ise teha. Selleks on vaja tarku inimesi. Et targad inimesed tulevad ülikoolidest, nad õpivad seal magistriks ja doktoriks ja nii edasi. Nüüd me oleme paraku näinud, et mitmes väga vajalikus sektoris on õpetamine ära lõpetatud sellepärast, et seal pole tehtud teadust. On olnud tudengid, on olnud huvi, on olnud tööstuse vajadus, on olnud, aga kuna see konkreetne instituut pole piisavalt teinud teadusartikleid, siis ta on kinni pandud, eks ole, ja tööstus on nüüd ilma nende inimesteta. Et see oleks üks põhjus jällegi seda valdkondliku teadusraha jagamist vähe mõelda nendesse valdkondesse, kus on olemas tööstuse nõudlus inseneride järgi. Sest insener muidu ei tule, kui professori ei tee teadust. Täiesti nõus ja ma annan siit järjest nüüd Renno Ventalile. Aitäh, Renno Ventel Tehnikaülikoolist. Ma võib-olla kahte asja rõhutaks, et või tuletaks meelde, et esiteks on kahetsusväärne siin varasemalt läbi kalanud just kui vastandamine teadlased, ettevõtjad, et katsun võib-olla edaspidis retoorikas seda vältida ja ma selgelt Kristjan Oodi välja öeldud mõtet siin toetan, et see me täna räägime teadusarendustegevuse lisavahente suunamisest teadusarendustegevusse ja kas ta jookseb nii-öelda läbi ettevõtete ja jõuab niipidi teadusse või kuidagi teistmoodi ei olegi nii, noh, et kindlasti peaks vastandumist vältima. Teine asja, mida ma rõhutan, on millest ma siiralt usun, on see sektorite vaheline mobiilsus, et seda, need meetmed, mis seda toetavad, kasvatavad, on head meetmed ja see, nii-öelda nendesse ma usun, ma näen seda, kuidas inimesed, kes on ettevõtetes käinud, töötanud ja kui nad tulevad ülikooli, et nad mõtlevad teistmoodi ja tegelikult hoiakud on muutunud, oskust on muutunud ja seda no, ülikooli esindana ma ütlen, et me tahame nii-öelda akadeemilist süsteemi suunata suurema avatuse suunas ja stimuleerida siis neid sellist liikumist. Ja kolmas asi on see, et minu lugemislaual on viimasel ajal olnud Brügge Olfson ja McAfee ja Harari ja mus on järjest rohkem süvenenud ja küpsenud see arusaamine, et ikkagi mida tegelikult juba 20 aastat tagasi lugub, et Raimond Ubar, akadeemik, on öelnud, et kui sa ei valitse tehnoloogiat, siis valitseb tehnoloogia sind, et meil peab olema tahtmist ja nii-öelda suutlikkust investeerida nendesse teadusarendustegevuse valdkondesse, mis on tehnika tehnoloogiaga seotud. Et sealt tuleb riikide konkurentsivõime ja kui me sellesse valdkonda raha ei pane ja inimesi ei koolita, teadustaristusse investeeringud ei tee, siis meid ootab selline sabassörk ja staatus, me ei tule sellest klaaslaest läbi. Et tänapäeva tehnika, tehnoloogia valdkonnas ei ole võimalik teadust kaasaegset teadust teha pastaka vibutamisega. Sellest tuleb investeerida taristusse ja inimestesse. Et mõtleme selle peale. Ja, suur tänu. Aitäh, Arno Alman, Estonian Business School. Ma tahaksin haakuda, Mait, sinu mõttega, et selles protsessis on vaja nagu püstitada uus paradigma.
Ja üks paradigma on ka heita kõrvale selles avaliku ja erasektori koostöös see näilik silmakirjalikkus. Sest tegelikult on asi natuke pragmaatiline, teadus vajab erasektori raha. Aga põhiprobleem on siiski selles, et me peaksime välja pakkuma toimivad koostöömehanismid, et need erasektori ettevõtjate probleemid saaksid sõnastatud ja teostatud uurimistöödes. Kuidas see koostöömehanism peaks olema? Sellele tasuks mõelda, sest täna on see ettevõtja kaasatus nii teadusprogrammide teemade kaasamisse ülimalt formaalne. See on üks probleem. Ja teine probleem on see, et me räägime ühtsest teadusest. Eestis paraku on näiteid, kus me jagame avalikku ja erateadust. Eraülikoolina ma võin siin seda paljude näidetada kinnitada, aga ma loodan, et see jääb ka minevikku selle uue paradigma valgusse. Aitäh! Hakkab tasapisi aeg pigistama, et siis ma suruksin natukene peale veel akadeemia arvamust, ei siiski aktuaalse daamile tuleb sõna anda. Erle Rikman Välisministeeriumist. Et võib-olla paari sõnaga sellist ministeeriumite vaadet, et kui teadusagentuur nüüd valdkonna TA arendamisplaanid kõik kokku kogub, et siis tõenäoliselt üks selline põhirõhuasetus, mis sealt välja vaatab, on kõikide ministeeriumite suurepärane plaan järgmise 5-7 aasta jooksul arendada kõik võimalike digiteenuseid ja infohaldussüsteeme. Juba täna me oleme seal maal, et nende teenuste ja valdkondade arendamises, kui me vaatame ülikooli poole, siis väga raske on sealt leida tegijaid. Et need valdkonnad on tühjaks jooksmast inimesest, et üheaegselt toimub väga, väga palju tegevusi ja seepärast see on kindlasti üks niisugune suund, et kuhu tulevikus lähiaastatel tuleks kõvasti juurde panustada. Et tulles just rahvusvaheliselt teadusnõustajate võrgustiku koosolekult, siis kus räägiti sellest, et meil on olemas ka selline tasand nagu rahvusvahelise teaduse tasand, mis ise ennast ei tee kuskilt ühe või teise riik nagu rahvusriigi poolt koordineerituna, vaid kus kogu teadustegevus toimubki rahvusvahelisel tasandil, et seal on olemas neli põhiteemat, õhk, vesi, kosmos ja küber. Ja küber on see teema, mille puhul vaadatakse Eestile otsa ja öeldakse, et algatused peaksid tulema siit poolt. Ja kui me nüüd paneme kokku selle suure vajaduse, inimeste puuduse ja ootused meile, et siis me näeme, et siin on tegelikult päris suured lõhed. Aitäh! Rüütte Alter, ma saan aru küll, et aeg on väheseks jäänud, aga et põhilised asjad on nagu ära öeldud, et ülikooli poolt, mis hästi olulised on baasrahastus, tähendab palga, et me peame ikka kindlustama, et meie teadlased siin on ja nüüd Eestist ära ei läheks, et meil oleks kellegi poole pöörduda. ETAG ja grantide, ütleme, niisugune rahastusmäär võiks jääda 25-30% siiski, et meie teadlased oma tööd lihtsalt prügikasti ei viska. Ja kolmandaks siis ettevõtlusmobiilsus, mis nii doktori poole pealt kui ka siis professorite poole pealt ja teadlaste poole pealt ettevõtteks liidaks. Ja miks siia ma tahtsingi jõuda? Et me oleme ise kasutanud oma ettevõttes hästi palju nagu nii doktorante kui ka teadlasi. Ja see on see, et sul tekib see side ettevõttega. Ja näiteks ka Singapuri laboris, kus ma olen ise töötanud kõrvuti, siis nende teadlastega siia maani kõik ju kirjutavad, küsivad, kuidas sul läheb, kas sul on tekinud uusi probleeme, kas sa tahad midagi lahendada. Ja see on nüüd ülikoolide laborid, mis tuleb hästi kätte saadavaks ettevõtjatele teha. Tartu Ülikooli juba kiidan, et küsisin ligipääsu viroloogia laborile. Praktiliselt kahe päevaga oli mul kõik paperid nagu selged, et kuidas sinna saada. Ja see on see, mis aitab nagu
üksteist mõista ja seda sama keelt rääkima hakata. Ja teiseks on mul see küsimus, paar päeva tagasi oli Tõnis Suu siin Vabandustööstuskojas, kuulasime teda, et kuidas rakendustiku poolt ja VTT-d ja selliseid asju nagu peaks nagu Eestisse sisse tooma. Et tegelikult on see teema, millest me peaksime rääkima täpselt samamoodi avatud debattis, et teistpidi on meil teadusarenduskeskused, et kuidas need asjad läheksid ühe katuse alla või kuidas nad omavahel seostuksid ja kuidas nad omavahel koostööd teeksid, sest meie teadlaste arv ei ole lõputu ju. See oli 90 sekundit. Oli 90 sekundit, suur tänu, aga et aeg pressib peale, siis tuleb hakata otsi natukene kokku tõmbama. Ega neid küsimusi, mis ekraanil on, me ju tegelikult ei arutanud. Aga see on väga hea, see tähendab seda, et oli muid asju, mis on olulisemad, mida arutada. Kui ma püüaksin nüüd sõnastada nõuannet riigile, siis ma tahaksin öelda, et üks tark riik on tasakaalustatud. Tark riik on tasakaalustatud ka teadus- ja arendustegevuse mõttes, et sama palju, kui on tippteadust ülikoolides, peaks olema väga head teadust eraettevõtetes. Siis on riik tasakaalus. Ja need kaks süsteemi peaksid omavahel väga tihedalt koostööd tegema, nii et inimesed ja kompetents liiguksid ühest kohast teise. Eesti on praegu tasakaalustamata. Seal on pikk ajalugu, mida kaupa natuke puudutas. Me olime 50 aastat allhanke riigikene, riigitaoline moodustis. Aga selle kaudu oleme kaotanud võrdlemise suure hulga kompetentsi. Üks tark riik vajab oma tegutsemiseks teatavat teaduslik kompetentsi üsna mitmetes valdkondades, olgu see sõjandus, olgu see sisekaitse, olgu see transport, olgu see logistika, olgu see riigi teadus või mis iganes. Kui mõnel põhjusel on see puudu, siis riigil ei ole muud võimalus, kui seda looma hakata, sest eraettevõttus oleva teadus ei saa taolises asjades riiki aidata. Ja muidugi on vaieldav, kas on tark hakata riiklikult teadust juhtima. Võibolla väljatud rahvusteadused, mida mitte keegi teine meie eest mitte kunagi ei tee ja kus vastavad riikliku programmin on lihtsalt hädavajalikud. Et probleem on ju see, et pikas perspektiivis ju riiklik juhtimine elimineerib normaalse konkurentsi ja hakkab üks moment taast ootma keskpärasest või isegi madalust. Aga riiklik tugi on kindlasti vaja situatsioonides, kus on tekkinud mingis mõttes turutõrge, mille Renna Veintel viitas. Olgu see siis puidukeemia või põlevkivikeemia, või riigiõigus või pedagoogika, need asjad on riigile normaalseks funksioneerimiseks tarvilikud ja mida tugevam on riik ja mida tugevam on eraettevõtlus ja mida tugevam on seal tehtud teadus, seda paremini me kõik lõpuks elame ja seda paremini me saame ka omavahel suheldud. Ma annan lõpetuseks sõna kava järgselt Indrek Reimandile. Jaa, ei, meil on väike segadus, et kes mida resumeerib, et mina tänan selle mõttevahetuse eest ja nagu ma ka ütlesin, siis see kindlasti ei jää viimaseks ja siin kõlasid väga head ideed, vaatasin, et laiapõhjaline konsensus oli selle mobiilsusteemade osas, väga häid ideid minu enda jaoks siit tekis ja samuti siis oluline teema näiteks teadmussiire, ka siis rahvusvahelistes võrgustikes osalimine, konkurentsi küsimused, tellimus, riiklik tellimus siis inseneride osas, et paljud väga head tähelepanekud ja teematõstatused tulid ja me läheme sellega niiviisi edasi, et siis selle kokkuvõtte põhjal, siis need on sisendiks ka nendes aruteludesse ja töödesse, mis parasjagu käimas on. Ja kindlasti majanduskommunikatsiooniministeeriumi poolt ka me hoiame seda debatti üleval. Kaupa sa tahad täiendavad midagi? Ei. Aga siis, jah, mina tänan selle arutelu eest ja siis ootan teid ka jätkuvalt kaasa olema järgnevates aruteludes. Siiski ma korraks kasutan seda võimalust, et ma oleks pidanud tegema seda juba ennem, aga tõesti see kommunikatsioon on ühes osas läinud meil viltu.
ja ma palun ka edaspidi, et ärge nagu levitage siukest nagu pooltõde, et meie kõigi huvi on see, et see teaduse raha jõuaks teadlasteni. Et on tekinud kuskil mingisugune situatsioon, kus levib nagu informatsioon, et see mitte kunagi teadlasteni ei jõua, millest me praegu räägime. Ärge rääkige niimoodi. Nii, enne kui ma Indrekule üle annan, ma ütlen ka mõne sõna, et kõigepealt suur aitäh selle arutelu eest, aga mind ei kripelda mitte ainult see, et osad käed olid veel, kes sõna tahtsid võtta ja tegelikult me ei jõudnud ringiga lõpuni, mis jääb kripeldama. Aga ma saan aru, et kõik inimesed on oma graafikuga arvestanud ja meil on väga kindlakäeline juht täna, kes otsustas, et nüüd on nii. Aga mul oleks üks... Mul on kaks mõtet, mis mind veel jätab nagu kripeldama. Et kõigepealt võib-olla korraks selgitus, et ma olen ka nõus, et tegelikult me nagu ülikiirustasime. Ja see hetk, kui teadused olid tänaval ja küsisid, et miks te täna TANNis midagi tahate otsustada, et arutame veel rahulikult. Noh, ütleme, sel hetkel on väga raske diskuteerida, kui sa oled võib-olla siin on nagu lihtsam seda selgitada. Et... Mina lähtuks nagu puht kogemuslikult, et kui me siin täna, homme, ülehomme ja veel mõned nädalad ei jõua mingilgi määral kokkuleppele, mida me siis nagu RES-ist rääkima hakkama. Ja RES pannakse paika 4 aastaks. Ja seekord on RES nagu oluliselt tõsisem, sellepärast, et see satub olema ka aega, kus pannakse kokku uus koalitsioon. Mis tähendab, et tegelikult seda 4 aastat rahalist kokkulepet võetakse väga tõsiselt. No, välja arvatud juhul, kui koalitsioon vahepeal ei muutu. Aga kui ei muutu, siis see 4 aastat on ja Eestis on olnud aega, kus see 4 aastat ongi see 4 aastat. Et sellisel juhul need märksõnad, et mis on siis need lisandväärtused, mida me sealt siis nagu laiali suudame jagada, jumal, te praegu näete ju veel 10 päeva kõike igale poole hästi palju, eks ju. Ja mida rohkem, seda uhkem ja sealt loll, kui see ei luba, eks ju. Et selles mõttes, et nüüd on nagu see küsimus, et aga mida me nagu päriselt sel hetkel, kui me nagu sisuliselt hakkame ütlema, no ma ei tea, võtame see sama 48 miljonit, et tegelikult mind jääb kripetama, ega me nüüd päris ausalt, täpselt, ma ei tea, kas teised said, mina vist ei saanud aru, aga et kui ma istun nagu laua taga ja teisel pool on mul rahandusministeeriumi kõrged ametnikud, et mida me siis 48 miljoniga näiteks aastal 20 tegema hakkame. Et ma sain aru, siin ETAKil on omad ettepanekud ja siis ma saan aru baasfinanseerimine ja ülikoolid saavad ka väga hästi aru. Aga ma ei saa nüüd täpselt aru, mis, et noh, ma saan aru, et meil on siin mõtteid, aga meil on tegelikult kohutavalt vähe aega, et aru saada, mis see teine on, sest meil on tegelikult neid ristpõike kohti, noh, meil on teatud ettevõtluse meetmed, me oleme rääkinud sellest, et kus doktorid läheksid vahepeal ettevõttesse ja järel tokid läheks ettevõttesse ja ettevõtletel on oma eesmärgides, me oleme erinevad siin ettegi algatusi teinud, mis on läinud kohutavalt aegased tööle, aga nüüd on kuhugi nad jõudnud, et kas me siis jätkame neid, siis meil on Anne, kellel on oma unistused, seal oma projektiga on ju, kas me teeme seda. Et noh, tegelikult me läheme küsima umbes, noh, plus-miinus 4 nädala pärast 150 miljonile sisendit. Ja ega meil vastas ei ole ka, noh, ütleme, et kõigepealt me lepime kokku, et meil on vaja 150 miljonit ära jagada. See on hästi tore, seda me ikka suudame. Aga mis selle väärtus lisand on ja kas ettevõtjad näevad sellest, kas meie majandus näeb sellest midagi, kas teadlased näevad, et noh, ma vabandust, ma nii sõnastan, aga see tuleb natuke nagu, teadlased täna tunnetas, see tuleb natuke nagu nende arvelt. Nemad tulid 1% küsima, nüüd öeldakse, et kuulge, et andke pool sellest nüüd nagu ettevõtluse meetmetel ära. No ma saan aru, ettevõtjad saavad aru, et nii kõik tuleb teie arvelt, sest teie annate selle raha, eks ju. Aga et ja siis nüüd on nagu see küsimus, et mis on see, no see ei ole isegi kompromis, mis on see tunnetus, mida me siis nagu saavutame selle lisandrahaga. Et see on nagu see, mis mind jäi isiklikult kripeldama, et võib-olla ma olin liiga ambitsioonikalt tulin siia, aga kui mul oleks võimalik mingit ettepanekut siia lauale panna, siis mul on tunne, et sellised nõupidamisi on järgmistel nädalatel kohutavalt veel vaja. On see mitteametlikult, on see samasuguses ringis, ma olen jumalikult tänulik, et nii palju inimesi jaksas kokku sõita, aga võib-olla on vaja nagu tihedalt kuidagi korraks veel seda arutada, sest muidu juhtub, mis on aastate jooksul alati juhtunud. Iga valdkond tuleb eraldi taotlusega, mõni rahuldatakse, mõni ei rahuldata,
Ja siis me tuleme mõne aasta pärast kokku ja ütleme, et tegelikult seda vaud, mida me tahtsime selle lisandrahaga saavutada, ei ole saavutanud. Aga nüüd ma annan, ma ei tea, ma vist ütlesin liiga palju, liiga koledasti. Aga aitäh. Et mul on antud ülesanne siis kokkuvõtte teha. Ma arvan, et me arutasime küll neid küsimusi. Me ei arutanud niimoodi, nagu nad olid esitatud, aga ma arvan, selle diskussiooni suurim väärtus oli, et meil olid pildil erinevad eesmärgid, mis strateegias on ja vastastiku ka ju tegelikult tunnustati neid eesmärke ja seda meil ongi vaja. Nii kaua, kui meil jääb üks positsioon prevaleerima, nii arvatavasti me oleme tasakaalust väljas ja siis võib-olla meil alvasti lähebki. No väga suur konsensus oli sektorite vahelises mobiilsuses. Aga väga palju sellest, et kuidas ikkagi siis see mõistmine või keel või need funksioonid, kuidas tippteadus teeniks ettevõtlust ja mida ettevõtlus ootab, et sellest oli meil hästi palju juttu. Eesti uuringute keskus, IT-le raha juurde, me kogume need ideid ja meil on järgmisel nädalal ETAGis ka koosolek. Ma arvan, et me peaksime selle teravuse maha võtma, rohkem rääkima, aga me ei või tempot maha võtta ja ühel varasemal kogunemisel olema öelnud, et meie tööstiil paraku on selline, et me teeme seda asünkroonselt, me teeme mitut protsessi korraga. Antke andeks, kui päris kõik ei ole sünkroonis, aga teisiti see ei edenegi. Aitäh selle arutelu eest. Me võtame need ideed teadmiseks, me kogume ideid endiselt juurde ja me vajame teie kõigi, meie kõigi ühist pingutust ja üksmeelt selleks, et riigieelarve strateegias ikkagi tõepoolest jõuda sinna, kuhu me soovime. Aitäh!